สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้า Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน admin page ของเราและใส่ข้างใน profile page และใช้วิธี chart.js อันนี้วิธีสร้าง charts และแสดงข้อมูลในวิธีดูสวยมากและวิธีง่ายๆด้วย so let's get started เราจะเริ่มจาก profile page ของเราครับข้างใน profile detail page ของเราจะเพิ่มข้อมูลจากที่นี่ครับและจะแสดงว่าใช้วิธีนี้อย่างไรครับ so ที่แรกที่นี้เขียนว่าถ้าเกิดว่าจะไปถึง chartjs.org ไปถึงนี้ได้ครับและ let's get started so ที่นี้ get started และใน documentation getting started และข้างในนี้มี get started so จะ copy div นี้และใส่ div นั้นข้างล่างที่นี้มี student area ข้างล่าง div student จะ paste ข้อมูลของเราที่นี่ครับ alright และจะมี cdn script ที่นี้จะ copy นั้นและใส่ที่นี่ได้และข้างล่างจะเพิ่ม config ที่นี่ครับและเพิ่ม var rendering chart ที่นี่ครับ so let's get the configuration มี3ส่วนครับ so ข้างใน script tagไม่ต้องใช้ source อะไรก็ได้ข้างใน script ก็ได้ครับใช้ const config ได้และมี setup ด้วยครับ copy ทั้ง2วิธี labels และ data ข้างบนได้ครับ so paste in both of these in here okay so มี const labels มี data มี config และข้างล่างมี chart or chart สั่งวิธีโอเค so เกิดอะไรข้างในไฟล์นี้ครับ so ที่เด็กครับเราจะสั่ง chart เราจะสั่ง chart ใหม่ใน my chart canvas ที่นี่และข้างใน chart นั้นจะใส่ config และ config มีอะไรครับ config จะเรียกว่าอันนี้ type เป็น line chart ดูคล้ายๆกันนี้ครับและมีใช้ data อะไรใช้ data นี้ครับและข้างล่างไม่มีอะไร options และเราจะถ้าเกิดว่าอยากเห็น options ใช้ documentation ได้แต่วันนี้ไม่อยากใช้ options และข้างใน data มีอะไรครับมี data มี labels มาจากที่ไหน labels มาจากข้างบนและมี data set คืออะไรlabel ของทั้ง graph ทั้งหมด graph คือ my first data set เรียกว่าที่นี่ my first data set และมี background color ของ line นี้ของ background color เราจะเปลี่ยนไปนั้นเมื่อไรเราจะเปลี่ยนไปถึง bar chart และ border color อันนี้เหมือนกันที่นี่ครับ so that's my first data set และมีข้อมูลคืออะไรครับทุกที่ data point คืออะไร1 2 3 4 5 6 data point และที่นี่มี data point อีกหนึ่งและ there's an extra data point in here I don't know why แต่เราจะเก็บปัญหานั้นในอนาคตครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา save นี้ครับและไปถึง profile page ของเราครับเราจะ log in และไปถึง user dev 0และเราจะแค่เห็นว่าดูอย่างไรข้างใน profile page ของเราครับ so จะมาที่นี้ข้างล่างโอเค cool my first data set ที่นี้ครับถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปข้อมูลที่นี้เปลี่ยนไปได้ครับSo if we refresh the page now, we get 30 for June. And if we stick in another data point, we'll have 45 over here. That may be jing the graph will go up to 45. That may be 45 data points. So tagarwaya plien by ni to 40 plien dai cup. So we see it go all the way up to 40 in the corner. Le tagarwaya plien by ni to ha plien by dai cup. And we'll see, we'll see this drop down. So do my market crash. Oh no. So ดูแบบนี้ data set แต่ data set มาจากที่ไหนครับ data set มาจากที่นี่แต่เราจำเป็นต้องเปลี่ยนไปข้อมูลที่นี่นิดเดียวครับ so ข้างใน graph นี้ผมอยากแสดงว่า course และราคาต่อ course so I want to show price per course so this first graph should be income per course. So I want to have this, my first data set, be income per course.
so total income per course okay so total income per course มาจากที่ไหนครับ so มี purchased courses ที่นี่ครับแต่จำเป็นต้องแสดงจำเป็นต้องทำ massage data นี้นิดหน่อยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมพยายามแสดง data นี้แบบนี้ equals to let's just say purchased course และ console.log purchased course ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้purchased ครับ so ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้ดูแบบนี้ดูแปลกมากอันนี้ไม่ดีเป็น string ด้วยไม่ได้ทำอะไรบ้างกับนี้ครับ so this is going to be really really bad so ถ้าทำวิธีนั้น course student ไม่มีอะไรเพราะว่ามีข้างใน for loop ข้างในนี้ so we can't really even grab this data so จำเป็นต้องใช้ข้อมูลอื่นครับและผมจะใช้ input type of hidden และใช้ id ใช้ purchased course และ value คือ purchased course dot json or underscore json okay so ข้างใน views ของเรามี purchased course ที่นี้ผมจะลบนี้และ copy ทั้งหมดและใช้วิธีอื่น so at the end of this I'm going to put in what's called a dot values underscore list และใส่ course underscore underscore name และใช้ course underscore underscore price แค่นั้นและผมอยากเปลี่ยนไปนี้ so if I did context purchased courseเราจะเห็นดูอย่างไรครับ so if I refresh this now I get a nice tuple but it's still in a query set so จำเป็นต้องเปลี่ยนไปจาก query set ถึง set ธรรมดาครับ so we're going to do a JSON loads so this will be a purchased course underscore JSON equals to purchase course JSON dot dumps and I need to go take a look at documentation for this real quick so Django JavaScript convert query set I think ข้างในนี้มีวิธี I have to convert it to a list there we go context and import JSONที่นี่okay so ถ้าจะ print purchase course ที่นี่ and refresh ที่นี่ and เราจะเห็นว่าข้างในนี้ this information changes to now this is what I want อันนี้คือ list จริงๆครับ so this is perfect this is what I want so ข้างใน profile detail ผมจะเรียกว่าไม่ได้ใช้เรียกแบบนี้ใช้ document dot query selector และใช้ id ของ purchased course dot value และเราจะเห็นว่า purchased ดูอย่างไรpurchase course underscore ทำไมไม่มีขอโทษครับเพราะว่าข้างในนี้ไม่อยากใส่ข้างใน context so ใส่ข้างใน context there we go refresh ที่นี้ purchase course JSON is not defined that's fine and there we go มีข้อมูลจากที่นี้มาแล้วครับ alright so จะทำอะไรบ้างตอนนี้จะมี console.log purchased จำเป็นต้องเปลี่ยนไปอีกครั้งครับ so now we're going to do what's called a JSON parse ทีนี้เราใส่ข้างใน JSON format JSON dumps จำเป็นต้องใช้ JSON parse ทีนี้ครับ so play around with this is going to get very very confusing แต่เปลี่ยนไปถึง
วิธีนี้ครับ so ถ้าเกิดว่าไม่ทำ JSON parse console.log purchased wrong one there we go so ที่เด็กมาแบบนี้จาก backend ของ Django เลยอยากเปลี่ยนไปถึง array ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามี array ใส่ข้างใน dataset นี้ได้ครับ so I can now say json.parse purchased for each course and index อยากใช้ if not ขอโทษที่เด็กอยากใช้ข้างใน dataset so const dataset equals to blank array เพราะว่าผมอยากเปลี่ยนไป data ที่นี้และผมอยากเปลี่ยนไป labels ด้วยครับ so dataset และ const data labels และข้างในนี้ถ้าไม่มีข้างใน data labels so if data labels dot includes course 0เพราะว่าข้างใน array course เป็นสถานที่ 0 so ถ้าเกิดว่าไม่มีข้างใน data labels เพิ่มข้างใน data labels dot push course 0 และ dataset dot push course 1 alright หรือถ้ามีแล้วข้างใน data labels ผมอยากใช้ dataset และสุดท้าย I want to add to the last value so จะแสดงว่าดูอย่างไรตอนนี้ครับ let's take a look at this real quick and let's just do a console.log dataset data labels okay มี dataset นี้17 16และผมจริงๆอยากใช้17 plus 17 16 plus 16 plus 16 plus 16 so จำเป็นต้องใช้วิธี else ที่นี้และแสดงว่า dataset dot length minus 1 dot plus equals course 0 or course 1 and now we get 37 or 34 and 64 so 17 perm 17 17 perm 17 perm เท่ากัน34และ 16 มี4ครั้ง16 4ครั้งมี46ครับ okay so มี dataset แล้วมี data labels แล้ว so labels เปลี่ยนไปนี้ผมจะลบนี้ wrong one และใส่ data labels ข้างบน so now if we come down to our graph we have our data labels มี label ที่นี้มี label ที่นี้มีแค่2 data point เพราะว่ามี data point ที่นี้จะเปลี่ยนไปนี้ถึง data set refresh และมีที่นี้แสดงว่ามัน line graph ยังมี line graph ผมอยากแสดงว่ามัน bar graph so เปลี่ยนไปนี้ถึง bar graph okay cool มี bar graph แล้วครับมี total income per course อันนี้ course ชื่ออะไรและมีเท่าไหร่34 or 34และทีนี้มี course นี้ total income per course 64ครับ so there we go และผมอยากเปลี่ยนไป C ทีนี้ครับเปลี่ยนไป C อย่างไรครับมี background color ถ้าเกิดว่ามี1 data point 2 data point มี labels แค่เพิ่ม label ที่นี่และใส่ข้างใน list ที่นี่และแค่ copy นี้ Control C Control V และเปลี่ยนไปนี้ถึง0และเปลี่ยนไป C ได้เหมือนแบบนี้ได้ครับ but that's not exactly a great way so จะเปลี่ยนไปวิธีอื่นครับ define or function get random color และข้างในนี้ const r เท่ากัน math.floor math.random
times 255และเราจะทำนี้3ครั้งเพราะว่ามี RGB ครับมี RGB values ที่นี่ so มี R มี G และมี B values cool และสุดท้ายมี return และข้างในนี้ RGBA และข้างในนี้จะใช้วิธี RGB และ 0.5 GB และนั้นและข้างในนี้ background color เปลี่ยนไปนี้ถึง get random color และ get random color and มี random color ที่นี่ครับ awesome cool so refresh มี random color so up to you แล้วแต่คุณครับถ้าเกิดว่าอยากใช้ permanent color random color up to you so there we go so that's one graph down และมีกราฟอื่นผมอยากแสดงว่ามี chart อื่นถ้าเกิดว่าผมอยากเพิ่ม chart I want to do income by date okay cool so จำเป็นต้องเปลี่ยนไปข้อมูลข้างในนี้นิดหน่อยถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไป income by date so we're going to change this up a little bit ข้างใน model ของเราครับมี created ที่นี่ครับผมจะแค่ลบนั้นและ purchased date เท่ากัน models.date field null equals true blank equals to true okay so มี purchased date แล้วครับ so จำเป็นต้องทำ make migrations actually we can leave that in ไม่เป็นไรครับ so we can leave that in and we'll do a make migrations so python manage make migrations และ migrate ใน create fake data ของเราครับจะ import time delta ข้างในนี้ so from date time import date time และ time delta ข้างใน create fake data อันนี้สำคัญ so ข้างในนี้ผมอยากเพิ่มว่า purchased date เท่ากันอะไร so มี purchased date มาจากที่ไหนครับมาจาก model purchased date และ create fake data purchased date เท่ากัน new or purchased date และ purchased date เท่าไรครับ or คืออะไร so purchased date คือ date time dot now minus time delta days equals to random dot rand int 1 ถึง 14 so within 14 days ข้างใน14 วันผมอยากแสดงว่า purchased date cool so ผมจะลบข้อมูลทั้งหมดของเราและวิ่งอีกครั้งครับ so python create fake data and there we go and in the meantime let's log out of here และ session ลบไปแล้วและ log in อีกครั้ง dev 0 let's go in here let's go into our profile และข้างในนี้ยังไม่มีข้อมูลของใน view เพิ่ม course price และ course และผมอยากแสดงว่า purchased date so this will be our third value so refresh ข้างในนี้let's take a look at what's happening object type date oh purchased date that's a weird one so let's take a look at why and I think I know what's happening here Django JSON encoder that's what I need let's take a look at I think I need this component and we'll add that in CLS equals Django JSON encoder
and that should clear up my error. All right, perfect. So why I need that ยังไม่รู้แต่ผมรู้ว่าผมลืมแต่ผมจำเป็นต้องใช้ serialization และ CLS that is a good question as to why I need it. I'll come back and answer it in the comments as to why I need this, but I know I do. All right. So ถ้าเกิดว่าเราเห็นข้อมูลตัวนี้มีข้อมูลที่นี้มี date แล้วครับ so มีชื่อของ course มีเท่าไรและมี date ที่นี้ครับ so ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ date ข้างใน field หรือข้างใน chart ไหมจะแค่จำเป็นต้องสั่งเราจะสั่งchart ไหมครับ so here's our first chart which is all good ผมจะ copy ทั้งหมดนี้และสั่ง chart ที่2 chart 2และนี้ labels 2 data labels 2 data 2 labels 2และ dataset 2 config 2 data 2ขอโทษครับเปลี่ยนไปถึง data 2และข้างบนเปลี่ยนไปนี่ถึง data there we go and my chart 2 and config 2และข้างบนเปลี่ยนไปนี่ถึง my chart 2 okay so มี chart 2 ข้างล่างที่นี้และเราจะแค่ใช้วิธีจากข้างบน purchased ใช้ for loop ที่นี่ได้ครับไม่เป็นไร so we're going to copy this again และข้างใน chart 2ไม่อยากทำ JSON we can do this is fine ไม่เป็นไรครับแค่จะใส่ข้อมูล data labels 2เท่ากัน or dot push course 0เพราะว่าข้างในนี้ course 0คือชื่อของ course และ label ผมจริงๆผมอยาก0 1 2ผมจริงๆอยากเบอร์2 so data label จริงๆและ data set 2 dot push course 1 so นี้มี2 label และมี2 label มีชื่อของ course เป็น label มี date คือ label ด้วยครับและมีราคาผมแค่อยากแสดงนั้นด้วย so there's our data 2 so if I refresh now I should have 2 charts data labels 2 is not defined เพราะว่าจำเป็นต้อง copy ทั้งสองนี้จากข้างบนด้วยครับ so inside chart 2 data set and we still have canvas is already in use so my chart 2 and there's our chart 2ดูคล้ายๆกันและมี date ไม่มีเหมือนกันครับมี 413 411 so let's create some more fake data และเราจะแสดงว่าข้างใน model ของ purchased let's do a class before we do that actually let's create some more fake data so ข้างในนี้ผมอยากใช้วิธีมากกว่า2 ครั้งผมอยากใช้ let's just say 8 courses per so อันนี้วิ่งไป8 ครั้งเพราะว่ามี8 courses ข้างใน course all so therefore we will have let's go with purchase date inside here so now we have much more data so we'll have 8 different dates in there and let's log out while that's going and we've created all of our data สั่งข้อมูลของเราแล้วครับ so dev 0และเข้าไปที่นี่ข้างใน profile ครับเข้าไปถึง profile และข้างใน profile มี courses ที่นี่ครับมี2 courses sold that many and here's all of our dates we have 13 12 8 11และจะแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราจะ let's combine these together และเปลี่ยนไป order ของนี้ด้วยครับ so we're going to change the order of these as well and มีปัญหากับ C แต่ถ้าเกิดว่าอยากเก็บแบบนี้เก็บได้ครับ but I'll show you how to change that too
but let's change the order in here. So class meta ordering by purchased dates. So refresh Kang Naini, and now all of our dates are in order. Cool. So up to you. Tagawa combine Tang Song Ni, Dai Kap Dani Tang Song separate courses. So we can do what's called a stacked bar or something different. But I just want to show you how to get at least this far and show you how much income we have for our total courses. So ani Tang Mot Sadengwa Mi Song courses. Le Ta Yak Lien by let's go to our profile in here. Le Tagarwaya Lien by background color, Kangnai dataset 2, Lien by Daikap. So we can come up here and just say background color 2, Taukan. Actually, we want to do a 4. Let I equals 0. I is less than dataset 2 dot length minus 1 I plus plus le background color 2 taukan empty array klaigan witi kangbon nikap le we'll just do a background color 2 dot push get random color le kangnai niแค่จำเป็นต้องเขียนว่า background color 2 and all of these should now be different colors and they are awesome and that's it ถ้าเกิดว่าอยาก combine ทั้งสองนี้ใช้วิธีเหมือนกันจากข้างบน we can do the same thing here and just say if not data labels dot includes course this will be course 2 else data set 2 dot length minus 1 plus equals course 1 and that should combine these to become a dual income. So we are good to go. Me 11, 12, 13, 14. My mi arai kangnai 15, 16, 17 or 14, 15, 16, 17. Mi ke sales nikap. So total income per course. Me total income per course. Lian by total income per date. Income by day. Or by date. Up to you. Date deacon. So total income by date, total income by course. และมีถ้าเกิดว่าอยากทำความสะอาดนี้นิดหน่อย เปลี่ยนไปนี่ถึง class equals to row div dot column paste that in div dot column and ตอนนี้มีทั้งสองข้างๆกันทีนี้ครับและทำความสะอาดลบนี้ได้ครับ all right so now we have whoops I got rid of the most important part students who have purchased my courses I can get rid of that and we can change this to charts. There we go. So we have our charts, total income per course, total income by date. Okay, so with that, ถ้าเกิดว่ามีคำถาม อันนี้แค่ intro ให้ chart JS ผมแสดงเยอะมากข้างในนี้แต่แค่อยากแสดงว่าใช้ chart JS อย่างไรครั้งที่เด็ดครับถ้าเกิดว่าอยากทำความสะอาดวิธีนี้ได้ครับแล้วแต่คุณครับแต่จริงๆใช้ documentation ได้ครับ go to the getting started for chart JS มี copy the canvas ใส่ canvas ข้างในนี้มี source CDN ข้างบนทีนี้ครับและข้างใน script tag สำคัญมากใช้ config ทั้งหมดนี้ครับและสุดท้ายใช้ chart สั่ง chart new ครับข้างหลังทีนี้ครับ so เราทำอะไรบ้างครับจำเป็นต้องเข้าไปข้างใน views และเพิ่ม values underscore list เพราะว่าอันนี้เปลี่ยนไปถึงแค่เรียกข้อมูลจริงๆหลังจากนั้นจำเป็นต้องทำ serialize data จำเป็นต้องเปลี่ยนไปถึงวิธี JavaScript จะเข้าใจและหลังจากเราเข้าไปถึง profile
detail เราส่งให้ข้อมูลทีนี้เราจะเรียกข้อมูลทีนี้และจำเป็นต้องใช้วิธี JSON parse แปลว่า convert เปลี่ยนไป JSON string object ถึง JSON array object so JSON parse จะเปลี่ยนไปถึง array object และหลังจากมี array object จะใส่ข้างใน dataset ได้ครับและหลังจากใส่ใน dataset แค่ติดตั้งข้างใน construct ของ chart.js และหลังจากใส่ข้อมูลข้างใน construct chart.js จะมีวิธีของแสดงว่า chart ข้างใน canvas method ข้างใน HTML so review this video a couple times ถ้าเกิดว่าซับซ้อนถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจไม่เป็นไรเขียนในคอมเมนต์ได้เขียนใน Facebook ได้ครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody